Nunca imaginé que un verano cualquiera en San José del Cabo cambiaría mi vida por completo. Este no es el bullicio de la Ciudad de México, sino un tranquilo pueblo costero en Baja California Sur, rodeado de palmeras y el susurro del mar. Después de mi divorcio, dejé Puebla para instalarme aquí, buscando un respiro. Tenía 36 años. Por fuera, todo parecía en calma. Trabajaba de forma remota, editando textos para una editorial en Guadalajara. Caminaba mucho por la playa, a veces nadaba en el océano fresco, o leía en un banco de madera frente al mar. Mi casa era una pequeña cabaña de adobe con un patio cubierto de bugambillas, donde me encantaba sentarme descalza, sintiendo la tibieza de las baldosas bajo mis pies. El viento jugaba con las hojas, y yo con un vestido ligero de algodón blanco, sin mangas, que se adhería suavemente a mi piel tras un día de calor. Mis sandalias de cuero, simples pero elegantes, descansaban junto a la puerta, y a veces me ponía un collar de cuentas de coral, un regalo de una amiga que decía que resaltaba mis ojos. Vivía sola. Casi. A un lado de mi casa, separado por una cerca de madera, estaba mi vecino. El hombre que lo cambiaría todo. Pero eso fue después. Primero, fue solo una reparación. La persiana de mi ventana se atascó, y tras un par de intentos frustrados, busqué en mi teléfono a alguien que pudiera ayudarme. Media hora después, alguien tocó a la puerta. Se llamaba Mateo. 33 años. Alto, con cabello oscuro y algunas hebras plateadas en las sienes que parecían contar historias. Sus manos, bronceadas y fuertes, mostraban la experiencia de alguien que trabaja con ellas. Llevaba una camiseta blanca ajustada, jeans oscuros y huaraches de cuero que dejaban ver el polvo del camino. Olía a madera fresca y a algo más, tal vez cítricos y sal marina. ¿O solo lo imaginé? ¿Llamaste? Dijo con una voz tranquila, pero con un toque de curiosidad. Mi persiana se atascó, respondí, notando que mi voz tembló ligeramente. Examinó la ventana, bromeó sobre el viejo marco que prefería seducir a las tormentas que abrirse correctamente, y se puso a trabajar. No se fue después de arreglar la persiana. Bueno, no de inmediato. Primero ofreció revisar la cerradura de la puerta del patio, que estaba algo floja. Una semana después, estaba sentado en mi patio, tomando limonada con hierbabuena, mientras yo le hablaba de las novelas de Rulfo que tanto me gustaban. A veces fumaba un cigarro, y yo me sorprendía observando cómo sus labios tocaban el filtro, un movimiento tan simple que me hacía contener el aliento. Era como si una corriente eléctrica comenzara a formarse entre nosotros, lenta pero constante, como el calor que se acumula antes de una tormenta. Empecé a prepararme para sus visitas como si fueran una celebración. Elegía un vestido de lino azul claro, con tirantes finos que dejaban mis hombros al descubierto, la tela rozando apenas mis rodillas. Me dejaba el cabello suelto, con ondas naturales que caían sobre mi espalda, y aplicaba un brillo labial con aroma a mango. Sin sostén, solo la suavidad de la tela contra mi piel, fresca tras una ducha. Todo era sutil, pero intencional. Él lo notaba. Pero no decía nada. Nos veíamos casi todos los días. A veces llegaba con su caja de herramientas, otras solo pasaba a saludar. Yo preparaba café de olla, él traía mangos maduros del mercado. Hablaba poco, pero sus miradas decían demasiado. Eran como un roce invisible que me hacía perder el hilo de mis pensamientos. Una noche, cuando el calor del día comenzaba a desvanecerse y las olas rompían suavemente en la distancia, nos sentamos en un banco frente a mi casa. Yo estaba descalza, con las piernas recogidas bajo un vestido de gasa color melocotón, ligero como un suspiro. Él sostenía una taza de té de manzanilla, y yo simplemente lo observaba, sintiendo esa tensión que no asusta, pero electrifica. ¿Siempre estás sola aquí?, preguntó de pronto, rompiendo el silencio. Desde hace un año, sí, respondí, mirándolo a los ojos. Asintió, y luego,
con una lentitud que detuvo el tiempo, extendió la mano y apartó un mechón de cabello de mi rostro. Sus dedos apenas rozaron mi piel, pero fue suficiente para que algo en mí se detuviera. Su rodilla rozó mi muslo a través de la tela fina del vestido, y sentí el calor de su cuerpo como una promesa. No se acercó más, no me besó, solo permaneció allí, a mi lado, mientras el aire entre nosotros vibraba. Esa noche no dormí. Me quedé despierta, acostada en una camisola de algodón color crema, tan ligera que la luz de la luna parecía atravesarla. Mi piel olía a jazmín tras el baño. Recordaba su mirada, ese toque que no fue un toque, pero que lo fue todo. Sabía que algo había comenzado. No un romance, no un coqueteo, sino algo más profundo, como si alguien hubiera atado un hilo invisible entre nosotros, y ahora vibraba con cada mirada, con cada respiro. A la mañana siguiente, me levanté temprano. Me puse un vestido blanco, casi etéreo, que se movía con la brisa. Sin nada debajo, solo por la libertad de sentir mi piel contra la tela. Caminé descalza por el sendero cubierto de arena y lo vi. Estaba en la puerta, sosteniendo un ramo de flores silvestres, con pétalos amarillos y violetas. No sonreía, solo me miraba, con una intensidad que hizo que mi corazón latiera más fuerte. «Buenos días», dijo. «Eres muy real». Y supe que este verano no sería como lo había imaginado. Me sentía viva, como no lo había estado en años. Desde esa mañana, algo cambió en mi casa. No era ansiedad, sino una inquietud dulce, como si algo estuviera a punto de florecer. Mateo venía más a menudo, sin pretextos de reparaciones. A veces se sentaba en los escalones del patio, cerraba los ojos y dejaba que la brisa le acariciara el rostro mientras tomaba mi agua de tamarindo. Yo, con vestidos de tirantes delgados, descalza, con el cabello suelto cayendo en ondas. La tensión entre nosotros crecía, pero no nos tocábamos. Una noche, el cielo se oscureció de repente. Las nubes llegaron con el viento, y en minutos, un aguacero cayó sobre San José del Cabo. Estaba en el porche, con una bata corta de seda color turquesa, anudada a la cintura, sin nada debajo. Acababa de salir de la ducha cuando escuché un golpe en la puerta. Abrí. Era él, empapado, con gotas de lluvia brillando en sus pestañas. Su camisa se pegaba a su pecho, marcando cada línea de su cuerpo. «Perdón», suspiró. «No podía quedarme en casa. Simplemente no podía». Sin decir nada, me hice a un lado para dejarlo pasar. Se quitó los huaraches mojados y la chamarra, y nos quedamos en el porche, con el sonido de la lluvia y la luz tenue de una lámpara. Mi bata se abrió ligeramente, dejando entrever un poco de mi piel. No la ajusté. Su mirada bajó por un instante, y luego volvió a mis ojos, como si estuviera conteniendo algo. «La lluvia puede ser una bendición, ¿sabes?», dijo, con un temblor en la voz. Me quedé quieta, sintiendo como mi cuerpo respondía a su presencia. El calor subía por mi piel, y la tela de la bata parecía demasiado ligera, casi traicionera. Él lo notó, pero no se acercó. «Tengo miedo», susurró de pronto. «Miedo de desearte demasiado. De romper algo que apenas comienza, pero que ya es importante». Di un paso hacia él, luego otro, hasta estar tan cerca que sentía el aroma de la lluvia en su piel. «No tengo miedo», respondí. «Lo tenía antes de ti». Su mano se alzó, vacilante, y rozó mi brazo, desde el codo hasta la muñeca. Un toque tan leve que me hizo estremecer. Exhalé, aferrándome al cinturón de mi bata. La lluvia seguía cayendo, pero dentro de mí ardía un fuego. Él dio un paso atrás, como si luchara consigo mismo. «Dime que me quede», y me quedo. «Dime que me vaya», y me voy. «Pero no puedo fingir que esto no existe», dijo. No respondí de inmediato. Luego, en un susurro: «No te vayas».
Se quedó. No corrió hacia mí. Nos sentamos en el suelo del porche, envueltos en una manta. Traje 2 copas de licor de Damiana, dulce y cálido. Él observaba cómo acercaba la copa a mis labios, como una gota resbalaba y la atrapaba con la lengua. En sus ojos había deseo, pero también respeto. No tenía prisa. Esperaba a que yo estuviera lista. Hablamos hasta la medianoche. Le conté sobre mi exmarido, cómo me dejó con una nota fría. Cómo me perdí en el dolor, comiendo dulces por las noches, sintiendo mi cuerpo como algo ajeno. Él escuchaba, y luego, con cuidado, tomó mi pie descalzo y lo colocó en su regazo. Tus pies son los más vivos que he visto, dijo. Llevan tu historia, tu fuerza. Quitó una sandalia de tiras que aún llevaba puesta, y sus dedos acariciaron mi tobillo, apenas un roce, pero suficiente para encenderme. No retiré el pie. Esa noche no hubo besos, ni amor físico, pero la tensión entre nosotros era un incendio contenido. Cuando se fue al amanecer, caminé descalza por el porche, mirando cómo se alejaba bajo la lluvia que ya se desvanecía. Mi corazón repetía su nombre, Mateo. Era agosto. El calor del día era sofocante, pero las noches traían una brisa fresca que acariciaba la piel. Empecé a usar vestidos sin tirantes, anudados sobre el pecho, dejando mi espalda al descubierto. A veces me ponía unos guantes de encaje antiguos, heredados de mi abuela, que envolvían mis muñecas como un secreto. Me gustaba cómo se sentían, cómo hacían que mis movimientos fueran más conscientes, más deliberados. Mateo venía casi a diario. Ya no necesitábamos excusas. Traía duraznos del mercado, yo preparaba mermelada de mango. El aire olía a azúcar, a fruta madura, y a algo más, algo nuestro. Una tarde, mientras lavaba frascos para la mermelada, llevaba un vestido de lino con escote en pico, que dejaba entrever la curva de mi pecho. Mi cabello estaba trenzado en 2, como a él le gustaba. Lamí una cuchara con mermelada, y él, que estaba a mi lado, dijo: Parece que no estás haciendo mermelada, sino magia. Magia es lo que siento cuando llegas y todo en mí vibra, respondí, sosteniendo su mirada. Se acercó, quedando justo detrás de mí. Sentí su aliento cerca de mi nuca, pero no me tocó. Su sombra sobre mi piel era suficiente para encenderme. ¿Sabes cómo te ves? Susurró. Como algo que quiero descubrir, pero temo arruinar. Me giré lentamente, nuestros cuerpos tan cerca que casi se rozaban. Sus dedos tocaron el lazo de mi vestido, pero los retiró de inmediato. ¿Tienes miedo de mí? Pregunté. Tengo miedo de mí contigo, respondió con honestidad. Sin pensarlo, tomé su mano y la llevé a mi mejilla. A través del encaje de mi guante, sentí el temblor de sus dedos. Fue más intenso que cualquier beso. Entonces sosténme así, dije. Y no me sueltes hasta que quieras. No me soltó. Sus dedos bajaron desde mi mejilla hasta mi cuello, rozando el encaje del guante, pero sin tocar mi piel. Esa noche no hicimos el amor. Jugamos. Quitó mis guantes con cuidado, como si desatara un secreto. Me alimentó con mermelada, mirando cómo mis labios se movían. Yo sentía que era el centro de su universo. Nos acostamos en una manta en el suelo. Puso mi cabeza en su regazo, y yo acaricié su cabello, deslizando los dedos por su nuca. Él cerró los ojos, vulnerable, confiado. Me sentía como un hogar al que él había regresado tras años de ausencia. Al día siguiente, se fue a La Paz por 2 días, por asuntos personales. La casa quedó vacía, como si no solo se hubiera ido él, sino algo esencial. Perdí el apetito, no dormía. Fui a la playa, me quité el vestido y entré al agua, desnuda, buscando aliviar la nostalgia. Esa noche, sentada en un sillón con una novela, llevaba una camisola larga color vainilla,
casi transparente bajo la luz de la luna. Mi piel aún olía a mar. Entonces, un golpe en la puerta. Era él. Me abrazó desde el umbral, sin palabras, apoyando su barbilla en mi hombro. Pensé que me volvería loco, dijo. Estás en mi cabeza, como un sabor que no se va. No respondí, solo me apreté contra él. Besó mis dedos, uno por uno, como un juramento. Me sentía en casa otra vez. Pasaron semanas. Nuestra vida fluía con suavidad, pero con una anticipación constante, como si cada amanecer trajera la promesa de sus pasos. No éramos pareja, pero estábamos conectados por ese hilo invisible, tenso como una cuerda de guitarra. Yo empecé a usar pañuelos de seda, herencia de mi madre, uno en especial, azul turquesa con bordados dorados, que ataba en mi cuello o mi muñeca. Había algo íntimo en él. Notaba cómo Mateo lo miraba, cómo sus ojos seguían mis dedos cuando lo ajustaba. Una noche, cuando el sol pintaba el cielo de ámbar, até ese pañuelo en mi muslo, sobre una camisola ligera que apenas cubría mi cuerpo. Sabía que vendría. Y vino. Perdón, dijo al entrar. Necesito estar cerca de ti. Se detuvo al ver el pañuelo. Di un paso hacia él. Quítalo, pedí en un susurro. Tembló, pero no tocó el pañuelo. Tomó mis manos, las besó con suavidad, y luego se arrodilló frente a mí. No tienes idea de lo que eres, dijo, con la voz quebrada. Estás tan cerca y tan lejos a la vez. Deslicé mis dedos por su cabello. Él apoyó su frente en mi muslo, sin besarlo, solo respirando. Estábamos al borde de algo inmenso, pero contenidos por nuestra honestidad. ¿Tienes miedo de arrancarlo? Susurré. ¿Y si lo haces y no quieres volver atrás? Levantó la mirada, sus ojos brillando. Eres como la línea entre la luz y la sombra. Temo perderme, dijo. Desaté el pañuelo lentamente, dejando que la tela resbalara por mi piel. Se lo entregué. Ahora eres responsable, dije. Lo llevó a su rostro, inhaló, y luego lo puso contra su pecho, como un pacto. Esa noche no hicimos el amor. Se quedó hasta el amanecer, acostado a mi lado, él con camiseta y jeans, yo con mi camisola. El pañuelo estaba entre nosotros, como una frontera que no queríamos cruzar. Sus dedos acariciaban mi tobillo, los míos su nuca. Nuestros cuerpos hablaban en un idioma que solo ellos entendían. No quiero ser pasajero, dijo de pronto. He sido un extraño para mí mismo demasiado tiempo. No eres pasajero, respondí. Eres mi verano. Entonces, su mano recorrió mi espalda, desde el cuello hasta la cintura, memorizando cada curva. Me apreté contra él, no como amante, sino como alguien que había encontrado calor. Entonces, sonó el timbre. No el teléfono, la puerta. Me levanté, él se sentó, alerta. Miré por la ventana. Una joven estaba abajo, hermosa, con una falda roja y una maleta. Es mi hermana, dijo Mateo, pero su voz era tensa. No avisó que vendría. No era solo su hermana. Éramos algo antes, admitió. Hace mucho. Fue complicado. No sé por qué está aquí. Bajé a abrir, no porque quisiera, sino porque debía. La vida real siempre pone a prueba lo verdadero. Al abrir, supe que era demasiado perfecta. Olía a perfume caro, llevaba una blusa blanca impecable, una falda corta y un suéter rojo sobre los hombros. Su cabello estaba recogido en un moño desenfadado, pero costoso. Sus ojos eran seguros, como si supiera que lo encontraría aquí. Hola, dijo, mirando a Mateo. Estoy agotada. ¿Puedo pasar? Me hice a un lado, sintiendo un nudo en el estómago. Pasó como si yo no existiera, dejando solo el eco de sus tacones.
Mateo se puso de pie, incómodo. Yo, descalza, con mi camisola y el cabello suelto, sentía el pañuelo en el sillón como un recordatorio. Ella lo vio, apretó los labios y me habló por primera vez. Perdón si interrumpí. No sabía que estarías aquí. ¿Pensaste que él estaría solo? Pregunté, calmada. Sonrió, mirando a Mateo. Tú siempre encuentras a alguien nuevo rápido, dijo. No dolió. Fue humillante. Fui a la cocina, puse la tetera. Necesitaba ocupar mis manos para no gritar. Mateo entró minutos después, se paró detrás de mí, sin tocarme. No sabía que vendría, dijo. No hemos hablado en un año. Desapareció, y ahora está aquí. Hablé despacio. No quiero que esto nos rompa. Me giré. Sus ojos eran sinceros, pero tensos. ¿Tenemos algo, Mateo? Pregunté. Me sostienes, pero no me tomas. Me miras, pero no me besas. ¿Quieres que luche por ti? Dio un paso, luego otro, y me tomó por los hombros. Quiero, porque contigo soy real. Contigo tengo miedo, pero vivo. Me abrazó con fuerza. Sentí su corazón latiendo, vivo. No comparto, dije. Nunca. Entonces, su voz desde el pasillo. Me voy. Nos giramos. Estaba con su maleta, su mirada ya no era de acero, solo cansada. Entendí todo. Tarde, pero lo entendí. Perdón. Salió, y la puerta se cerró tras ella. Nos quedamos en silencio. Luego salí al porche, me envolví en una manta. Él me siguió. Dijiste que soy la línea entre la luz y la sombra, comencé. Quiero ser luz, pero si dudas otra vez, seré sombra y desapareceré. Tomó mi mano, besó mi muñeca, una y otra vez, como un juramento. Estoy contigo, susurró. Lo diré cada noche si es necesario. Pasaron 3 días. Apenas nos tocábamos, apenas hablábamos, pero era honesto, como si nos conociéramos de nuevo. Yo horneaba un pastel de mango, él pelaba la fruta, nuestras manos se rozaban. En un momento, se acercó por detrás, me abrazó, y besó mi mejilla. El primer beso. Tímido, pero real. Me giré. No retrocedió. Sus dedos recorrieron mi cuello, mi clavícula, hasta el pañuelo que llevaba atado en la muñeca. Lo desató, sosteniéndolo como una promesa. Esa noche, nos acostamos en el suelo, sin ropa, pero no como amantes. Éramos 2 personas que habían dejado atrás el miedo. Sus labios en mi cabello, mis dedos en su espalda. No dormimos, respiramos. A la mañana siguiente, encontré una nota en la almohada, junto al pañuelo anudado. Tengo que resolver algo. Volveré. No temas, eres mi elección. Punto. Pero en la mesa, bajo un vaso, había otra nota, escrita con una letra diferente. No estoy tan lejos. Nos veremos pronto. Mi corazón dio un vuelco. ¿Quién la dejó?